Khulumkha naitongnai joto khabar mari tei takhuk bukhuk songno. Tripura hasteo agini slai tabuk thwimani belai khe bango. Nogo rom pherjago, nok malik bai rom pherna naijago, auto malkhungo sak moto tong naijago, bini mama bai bwtharjago. Abo hairok Tripura hasteo agini slai belai kheno bangwi tongkha tabukni o jorao. Abo tini khwnakhai khwna khwnajak bonai. Abo hai mang sal brum brumno thakya. Tini wngnai west o, khwna wngnai north o, paini wngnai south o. Abo hai khe chwng Tripura hasteo tabuk khwnamani thasi thakliya. Chwng recently khwnakha, Omorpur College o pori tongnai sikli first semester pori tongnai bukhuk Elizabeth Jamatia. Bini bara tongma nogono kotok sorojak. Abo naini khe hwnkhe belai kheno uanajaknai. Amswk kuchuk dwkhwi khaui bahai khe thwi mankha, abo bo rokojak buya. Achukjak, yasku sungjak, haba khokchajak, obo bahai khe thwi mankha. Aboni twino tabuk hasteo belai kheno uanalaijak. Oro naini khe belai kheno uanajaknai kokbo bahai khe thwi mankha yasku sungwi. Jodi borok, je kunu borok thwinani hwnkha khe kaphrao, hwnkhe bini a je haba khokjak ri, abo bahai kengliya na. Belaino uanajaknai. Abo buida bwtharkha, abo takhwno saimaya kho. Police investigation khai tongo, srai srai saima thangnai sal kisani pore. Hwnkhe chwng oro tabuk naini khe bo obo bo je bini nok je bara tongmani, abo bisingtwi berepjak, janala twi bo grill rijak, ayang twi borok hapmanani abo bo nukya. Tabuk sabo bwtharkha na eba sak saichungno thwikha na, abo belai kheno confusion wngjak. Hwnkhe chwng tabuk kaisa statement ongkhorwi phaikha bini mareni phaisingtwi, bini college ni friend ni phaisingtwi kaisa statement ongkhorwi phaikha. O statement khe omono. Ta omo nwngpha call khaina khe call khosaliya hinkhe ba call khaila hinkhe tongma. Boni chwlani bumung khe tamo? Sakni Jamatia. O, Sakni Jamatia. Bo para bo kha? Burbiya. Burburia. Bro hamjaklai tongo hai da Elizabeth bai? Koi bosor kakha? Ang 1 bosor sa kaya kho. O, hamjaklai drip se. Hwnkhe tamo hwnwi sa bini chwla nono? Call khai nai di hin sabo. Call khai nai ga di hin, call khaijakmani khosaliya hinkhe ba. Nwng call khai nai kha Elizabeth no? Call khosaya ang no. Bo dina bo? Miya phoro horo. O. Sari horo, hata horo. Koita rok wngkha na? Time naijakya. Sanja wngkha to na? Horo wngkha. Khe nini call receive khaiya? Koi call receive khailiya, bo bo call khai. Hinkhe bai Mina no bo sala ha ta call khai di hiye. Borokno call khai nai di hinkhe ba borokno call khai ha ta bo bo. Bono ang bo bono bo call khaila ha. Bo hinkhe samani borok joto call khaibai ha Elizabeth no, koi call khosaya. Bo call khosaya liya ta. Hinkhe borok walaima jaga o chwla hwn ha, omo hi status rok ha hinkhe ba, bini ex ni hinkhe ba, nwng omo nwng no hai khe romani ang dukhu nango ale. Tamo no ri? Status rok bo bini ex ni status. Saboni status? O chwla? Elizabeth status rok bo bini ex ni no. O, agini bini chwla kwcham ni status rok. Joli mani bagwi. Hwnkhe o status no nugwi o chwla jolijak kha. Dukhu nango ha ta. Aro walai lai kha ta? Walai ya, kisa hwnla ha ta, hinkhe nwng hai wngmani ang thwi painai doi hwngo ta chwla, hinkhe nwng kaisa dwngma ang se wngma kubui hwn phu. O chwla puila chwla se dukhu nangjak thwini hwngra kha. Hwnkha hinkhe bwrwi hwnha nwng kaisa dwngma ang se wngma kubui hwnha. Hinkhe boni pore ang mane mai cha, omo bai Mina omo bara phai hana ta sahoi tong thang tong sao hinkhe ang mai chani aswk dora haikhe basi call khaiwi thwi pai hin khna. Hwnkhe norok srai srai khna khna je bini mare ni khuktwi, bini mare saka je bini agini hamjakma chwlani WhatsApp o status rwo. Hwnkhe je present hamjakmani chwla abo nugwi dukhu nangjago, thwina muchungo abo rok samani. Hwnkhe jephuru bini present chwla saka je yang Elizabeth Jamatia bo same bobo thwina muchungo saka, nwng simi da wngman ang bo wngmano hwnwi kisa kisa kok banglaikha. Hwnkhe tabuk uansuk naikha hwnkhe je Elizabeth thwimani omo hamjakmungo bo thwio hinwi mano je a statement no twiwi hwnkhe. Phiya ba kubui saimaya ko, kubui tamo, Haiphano je statement twi hinkhe abo hamjakmani bagwi sak saichung thwikha abo hai. Hinkhe tabuk oro question obo se, sak saichung thwio hinkhe bahai khe bo yasku sungwi thwi mankha, bahai khe bini khajani je ri habo khokjak bahai kengliya, bo kaphraliya na da, aswk tight wngkhana, abo kaisa swngmung oro question mark. Sak saichung thwima da, bwtharjakma da, obo tabuk clear wngya kho. Naidi, sikla siklirok norok college o pori tongo, buma bupha hamjagwi rang puisa tongphano kwrwi phano nono amswk khlaiwi buma bo rang puisa rwi tongo. Norok omo hai khlaiwi hamjakma rogo ta thwidi. Chwla bwrwi abo khoroksa ya, o swngcharo kwbangma tongo, nini malai thai khe nwng malainai. Kaisa example, nwng sorok kinaro bachai tongkha khe, bus gari no phano nwng bathak hinkhe, kaisa bus gari bathak hinkhe, tei khungsa phainai. Aphuru nwng tei khungsa kaithani, tei khungsa swlai hinkhe tei khungsa phainai. Aphuru aro kaithang mano. Same abo haino chini langmao bo. Nwng khoroksa bwrwino eba chwlano hamjakha, bo nono yakar thangkha, hamjakliya hinkhe, mungsa wngna kwrwi, salni sal dukhu nangano, abo mungsa wngya. Taini dino alada chwla, alada bwrwi manai. Aboni bagwino aswk ama babu song nongno hamjagwi, chubawi, pusiwi tubumano haino nini langmano ta sachodi amtwi hamjakma rogo. Buma bupha se muchungya nijini bwsano mang kwthwi nuknani. Ama babu songni uansukmung omono, ang ani bwsano chwraini simi torlogwi kolok khlaiwi chwngsacha khlainai bong langmano. Amo simino ama babu songni naharmung. Je borok a naharmung chwraini simi nini sago twi phaimani, je a poitumung, je muchungmung, abono amtwi ta swkmari. Abono swkma khai nini ama babu song teibo kwthang twtwino kwthwi khe hai thango. Abo tamo chwla, tamo bwrwi, same no. Aboni bagwino siklarok hamjakdi, je nini chajakma borok bo hamjakdi, phiyaba bo nono hamjakya, kagwi thango hwnwi nijini langma ta bwthardi. Abo swk pap tei duniya o, o swngchar tei kunu phano kwrwi. Nini ama babu songni khe nwng kwthang twtwino kha kwlapni bwkha jolai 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 khe sokma hai khe kwlang thango. Nini ama babuni. Nwng bo thwi thangano, phiyaba nini ama babuni sinini a bwkhao kwthang twtwino kwthwi hai jlai jlai khamwi tongmani, abono nwng twi lwibo tei mwthang maya. Nini nwng thwi thangano. So, please, sikla siklirok hamjakmano abo hai khe nijini langmano ta bwthardi. Chwng Tripura hasteo kwbangma nugo tabuk hamjakmano thwilaimani. Tabuk chini bukhuk Elizabeth Jamatia, bobo aro amo hai phano wngmano je bini friend ni statement ni phaisingtwi. Phiyaba takheno kubui tamo sawi maya kho, abo police investigation khaimani phaisingtwino sawi mano swrai swrai wngnai, bo sak saichungno thwikha eba bui bai da bwtharjakha. Friends, tini bagwi jotono hambai.